Aneh tapi nyata, Marquez kena 3 penalti beruntun di Argentina 2018. MotoGP Argentina 2018 jadi salah satu balapan paling kacau dalam karir Marquez. Dalam satu race, dia dihukum 3 kali. Semua bermula dari start. Saat semua pembalap berbaris, mesin Marquez tiba-tiba mati. Panik, dia dorong motornya ke pinggir, lalu mesinnya menyala lagi. Bukannya ke pit, dia malah kembali ke grid dengan melawan arah. Gara-gara itu, dia kena retro penalti. Saat mencoba mengejar ketertinggalan, Marquez senggolan dengan Aleix Espargaro, yang sampai melebar dari racing line. Hasilnya, penalti turun 1 posisi. Tapi drama nggak berhenti di situ. Marquez makin agresif dan akhirnya berduel dengan Valentino Rossi. Sayangnya, aksi Marquez bikin Rossi bukan cuma melebar, tapi jatuh. Akibatnya, penalti 30 detik yang bikin Marquez kehilangan banyak posisi. Dari kandidat juara, jadi bencana. Gimana menurut kalian? Marquez terlalu agresif atau ini cuma insiden balapan?